Ok, donc on va commencer par la caméra. Let's go, c'est parti. Hop. Qu'est-ce qu'on a directement? C'est Razer. Donc on connaît, hein. La petite signature du chef, du patron. La notice. Bon, je suis pas teubé, normalement ça devrait le faire. Et la caméra. Donc, moi je suis pas un youtubeur tech, hein. Je vais pas vous dire. Ah, il y a un plug and play, donc nanana. Juste une caméra. C'est écrit là, si vous voulez, hein, 720p 60 fps, donc c'est pour du stream. Et voilà, il y a une petite lumière, donc ça c'est cool, parce qu'on joue beaucoup dans le noir et ça évite de les mettre en plus. Je vais la brancher et on va voir ce que ça donne après, mais d'abord je vais ouvrir le clavier. Donc, ensuite le clavier, parce qu'on peut voir que bien explosé, bien gaze sa mère. On va ouvrir le Mac d'abord. Ok, Corsair K55 RGB Pro, acheté à boulanger. Hop, hop, impeccable. Le clavier, nickel. Donc vous pouvez le voir, il y a un petit pose-poignet là. Il est là-dedans là, il est là caché. Et j'arrive pas à le prendre. C'est bon, je l'ai. Tac, ça c'est bien. Donc pareil, je branche le clavier. Et on verra ensuite ce que ça donne. On peut voir là. J'ai branché, il y a déjà un logiciel pour la petite. Donc voilà. Donc voilà le clavier. Hop, on peut changer les couleurs. Voilà, on peut mettre différents types. Donc voilà, je vais chercher la chaussure à mon pied. Et on se retrouve pour la caméra. Juste écoutez le son. Il y en a, je sais qu'ils aiment bien. Vous allez me prendre pour un gros teubé, mais regardez ce que j'ai découvert. En appuyant sur différents chiffres, ça change. Donc là, ça va mettre éteint du coup. Là, ça met, voilà, ça clignote. Là, multicolore. Là, fion. Bref, vous avez compris. Voilà ce que ça donne. Une bonne petite lumière. Et franchement, elle éclaire plus que ce que je pensais. Not mine, this bitch for us. The gang is what I trust. Don't argue, we don't fuss. No talking, he get touched. I can't smoke, my